J'invite Laurine Kélishian qui va intervenir en langue arménienne et qui représente la jeunesse du CCAF. Attention. Բարևներ եւ հարկանքներ ծեր բոլորին։ 100 տարի առաջ 3 մեր մեծ մայրերը եւ մեծ հայրերը թժող կապրեցան։ 100 տարի առաջ 3 մեր մեծ հայրերը եւ մեծ մայրերը գործընծուցին ընտանիք, դունդեղ, եկեղեցի, երգիր, մշակույթ, լեզու, բազմահազար տարվա պատմություն։ 1915-ին Թուրքիան ամբողջ աշխարհին աչքին առջև հայ ազգը այրեց, արևանքեց, խաչեց, կողծավ, բռնապարեց, գախեց, մորթեց, որոշեց հայ ազգը բնաճին չնել, ցեղասպանություն ըրավ։ Բայց 100 տարի ետք այսօր հայ ազգը ողջ է, գանքնած է, հոս է, անբահավան է իր պատմության, մշակույթին, իր լեզուին, անգպաշտպան է իր երգիրը, Հայաստանն ու Արցախը։ 100 տարի ետք այսօր հայ երիտասարդությունը գկոչե, ալգպավ է գեղձավորության, անիմաստ ջարերուն, սդախոսություններուն, ուրացումին, անդարբերության չսելով մորացումին, ժխտումին։ 2015 ամբողջ աշխարհի հայ երիտասարդությունը գհիշե ու գբահանչե ոչ ցեղասպանություններուն, ոչ սպանություններուն գրունքի անունով։ Թուրքիա քուսուց ցավակցություններդ ոչ մեկը գխապեն, խայդարագեն աստարություններդ, բեդություններուն եւ անձնավորություններուն, ալգպավե խապես քու ժողովուրդներդ սուդերով, անոնց պատմությունը գեղձելով։ Եվրոպայի տեխնազու երգիրը իր զավակները չի գրթեր ուրիշի ադելությամբ, ասկամոլությամբ։ Շատ լավ գիտես, որ ցեղասպանություն գազմագերբեցիր ու կործեցիր 1915-ին քու հայ ժողովրդի թեմ։ Ուրեմն, գործընծուցած բադիվը դեդ ար ու վերջապես ունեցիր ուժը, անգեղձությունը ու ընդունիր, որ ցեղասպան ես։ Ժամանակը եկավ այսօր վերադարձնելու բոլոր ինչ, որ կողծար հայերուն ցերքեն եւ արքանտեն 100 տարի առաջ։ Հողերը, եկեղեցիները, դպրոցները, հարստությունները, դուներ, երեխաներ, որոնց վրա հիմնեցիր նոր Թուրքիան։ Հայ երիտասարդությունը չի մոռնար, հավատարիմ է եւ արտար բահանջադեր։ Արտադրություն եւ հադուցում։ Շնորհակալություն։ Pour des raisons indépendantes de notre volonté, la traduction était prête pour être diffusée sur les écrans. Si vous le permettez, en 2 mots, pour le public non arménophone. Salutations et respect à vous tous. Il y a 100 ans, hier, nos grands-mères et nos grands-pères ont vécu l'enfer. Il y a 100 ans, hier, nos grands-pères et nos grands-mères ont perdu famille, maison, biens et églises, pays, une culture, une langue, une histoire multimillénaire. En 1915, la Turquie, sous les yeux du monde entier, a brûlé, crucifié, a volé, a violé, a enlevé, a pendu, a égorgé le peuple arménien. Elle a décidé de faire disparaître le peuple arménien. La Turquie a commis un génocide. Mais, 100 ans après, aujourd'hui, le peuple arménien est vivant, il est debout, il est là, il est prospère, il préserve son histoire, sa culture et sa langue. Il protège son pays, l'Arménie et le Karabakh. 100 ans après, aujourd'hui, la jeunesse arménienne s'exprime, elle s'écrie. Il suffit l'hypocrisie, des discours creux, des mensonges, de l'indifférence pour ne pas dire l'oubli, du négationnisme.
En 2015, la jeunesse arménienne du monde entier se souvient et revendique. Non au génocide, non aux assassinats au nom des religions. Turquie, tes fausses condoléances ne dupent personne. Tes menaces aux États et aux personnalités sont ridicules et infâmes. Il suffit de les mensonges à tes populations en falsifiant leur histoire. Un pays candidat à l'Union européenne n'éduque pas ses enfants dans la haine des autres. Tu sais très bien que tu as organisé et exécuté un génocide en 1915 sur ta propre population arménienne. Alors reprends en main ton honneur perdu et aie enfin la force et la sincérité et assume que tu es un génocidaire. Il est temps aujourd'hui de rendre tout ce que tu as volé des mains et des ventres des Arméniens. Il y a 100 ans, terre, église, école, richesse, maison et enfants, tout ce quoi tu as fondé ta nouvelle Turquie. La jeunesse arménienne n'oublie pas, elle est fidèle, elle est gardienne de ses justes droits. Justice et réparation. Merci. Merci Laurie. C'est vrai que c'est un devoir de mémoire que nous avons aujourd'hui et nous sommes là, le peuple arménien, nous sommes vivants aujourd'hui. J'appelle maintenant Monsieur le Consul général de la République